كوزدام خاصا جيفجر ساردي شوية أصلا خشت أرجع جاجي تباكشتن وديش سفشت كويت سمديش أكثر دتخي عادي ما جفارش ما كدر بالون شساردي ما خان كدنا بافخاو كننس ودت أمندر خبر تتخي كناش راجو داين وسن خشتي مجدر ودما كنن كتر أرمك ستة كوتون كينولك تتخي راشتغ جيما أبوندر أرمش نصبون في تونز ديش راجع كويته ودون يرفجن جنجي تنتن خوششت والدايدر تاجمعون خخبش تجيت كشارخ فينس وتص بارك أخوش جنجتن أمبال نوعي أما ودون الزورم نواجه جيما ترايشون خورج بوجنك أرتور كي نمر باس تويت خي أبون دي مر باكو تايدا كوز دا خورج خي سمايا نا تلفزيون مكش تدر فين رازور ماني بالفرتر إنهم سخينة ينوم خينة غابي ويو نقان ورشي شيبته خجدرنا فلا شيبته خجدر شخ شيخ شنيشنا وخجدرتن أما ود سيت خيو أفت سباكو تانا بس كسمة أفت خجدرت أمران قشلوا نويدر على خاطريو قتليك رايشتون يا خيساوي يودر ش أرباستن ما قبلاته خشكا كوتوي ما يولدر فناي كوتوي أيتا يدراليز باليس كوتا ما уже гцела яхиев дишн райдетта ما يود сразу деррав шерсон ما жардама фасадиш ما آخر كان رايدتون ну آدم يرواجن ну آدم شرطو مايو منا لوكس من وديش ما مناسكس شيبته خشدر يخيف دشتا على قطع جدر ريجدر رايدر راجدر رايدر تايو سمي آداي ما كشارا سمي رافديشا يد كينولوغن كي شرطا آداي ما قوي قامر راين رايدايا جايدر قدمي دقدر دورت خشندر ما техногенный завалтедер ما штей соревнований-тедер удиш мою яхи умдар ну фацаджи хождер ты наводишь орте как бы над да как бы над кам шабргай вот трахай шабргай ма яхи рав ну равдешта мы сборной командам Северо-Кавказский региональный, ну, регионы командам Райштой, ма шехшан сборной команда на конвараше 50 команда фцакта шишта, ма за мнасык из Даргаби я хиза бахрав жершта. وي وتجن موتر جن من يخرجي وجت رواج ونما يقرل ستي رازور من سودون وسمايدان يكون خكم بافت دشت ну соревнования то мама на конкурс стала хожон конкурс alle соревнований то сасаны дарводиш нальчик дарводиш соревнований то умерт как бы на трайшта ейска дарводиш региональные соревнования то юдар Амдер заводишь, Амдер это как бы на трайшта, Ставрополь деррайшта, да как бы над. Машта є зборний марайшто і ну кама на дуа кыз деррайшта якої зборний мана тренер чи водиш команда і тренер виїжджав авто. Ну автора шугна озаніш сама і мах зборний командам дуа дай мадже їрсто не райшам вот райшто і дай Карашеяма и Лапу, але регионы даже ива дайма гивка зима одишма, имам нафтамай чемпионта шишта. ومن رافديش أني وسمايدان تكلم أوش ما يسزا بختر فينا مختر. بتصقم بافلا دينا بيرنا فين؟ نا فلا يجنا باكو تا просто. فتاك بنات وناخم. ارتكاك بنات فتاك بنات يرفيت تاي أبون نسر بخير بوجنك كي نسر عبد الشتاوي تخير أنا ويسافر كوزو ما سردو شابر كوزو في منا على كزندر يا
психологии алхажон твоя. Макама именно ишахамет сангвиник-то. Ма шатипта дар смешанный твоя сангвиник, холеричный, ахам-то. Ума армаштада и магманы жахан фолома шуртан дарафта. Куйтан дарафта, кама жмана кахаркутон, ростовский школа служебно-розыскного собака вот своя. На ахаркутой. Ажырдық захыркут там, мана ахыркутой кыткама бажунай сахам кызу. Моя характеристика-то вдыштамая бажеттон. Инета меланхолику, ма вы евгецел эндер хажон равдыштаяхи. Ма ну фалауидер кама сборнию выдает, ма вот дижешь сома дуба медали выдай. Ну Россия чемпионата и фала наравадиш ман нисан. ما دخلك ده إيرفجن كنا كجون نفتم ما نبل ورتراز ورده كشت شوشك زينة وما ألشي دروا منا أمقشت كانوا كويتيما на أنا например, ждан кинолог дар, ждан водолаз дар, альпинист дар дан. Ма, ну, любой ирважен кыштсаиш, алы бнат дар кушен. А саш бира кыштатанен водиш, кашбега хохадар, Эльбруса хохадар. Ма юна, например, накан Северный Кавказ с спасательный ирважен кыштатавая вордам юна арвитанска ча хошкава ирважен канакта. بخاطر كمود من مخيبين ترفي مدر كسات كوتون ود ولقد كوتون ومادام من دخلوا كجاخ ترفجن كنش تال خشت تشتجر قالوا خشن كشت كنز ما ينيم برشتون التر واتسجى مجن كم درش هايجا كنز شتو من ما كوديش يوا ديما جن after while كاباج كوشن ما ولدا شرماغودا يا خوركوتوينو البينيستر مجن ويبرس كنت سل خشش نا وي نا مجردما تنكسوا وسكشت ما например ما خيسوتا وتوي جاخ ما دايما كايدن على بنات درمخي كيف ديشش ديشن وم ما арвышто юма, бафаршто юма, Артур недафанде асам вурдам водолаз махарканама, жив жахтом во фандема альпинистейта вообще даже случайно ждан кинологический сбор тамастан эдма архожма карашема ма заудыште альпинистский сбор тадар. Ма, ну, манан жахтой, да уваттар каузаниш альпинистский подготовка, мама кинологический кошта кама самой именно горной лавины подготовка ила тестоваться шкенхая камадан третий разряд по альпинизму. Ма шахкатон разряд, штей хохма амрайдетон спасатель тима сауэн. Ма уже второй разряд дар шахкатон, ну фандема фацак разряд шахкан фалауи тынгжен. Мы за самогашка автожем, цыган за что хашла вартаун да тын снежен тавику самогашка. На хахташта жен, шхижен, хахтам, рельеф дар, басауан дар, най кама агурай, сафон кама савай, за ишахам участок там, за кам дурта каланс, кам их кала, за любой участок ябону мадай магамала. Расчёш. Вот торва цыгана майермана шармагунды альпинистчи, уи фалтау кушатус кабажана, ермана шмахоттар Ирмана сал кушты архай шома альпинистр водолаздар автодартар удон кушты мидагдар кайжагнай каунс фалмотор фандбажон уи адимачи кушты дембл та удон та куд алчидар авто ну алчидар ала хажон шахи алчидар невдишн фала ша филдар вди ну альпиниста что юлдар спасатель то что альпиниста. Ма
Шахи ал камдар вадаласта авто биреней вадаласта аштадей мага иш автитер ну именно на отряда фала альпиниста юлдарышта ну кама юлдарой канода чи отпуск массовый чи больничный массовый ваттар Adey magnei maqama yine یه باشتا کشن. یا باشتا کشن. من گابینه کجاخته یافتم یا سکوز ما ساشیدیم ما ساشل سکوزویر. Фарашта жил сауэр. Фарашта ж. Уй гцелу куермана ви. Уй уже забаху. Мамагашка. Уже ну. Жаронтер на маузен. Шепета филдер Иван да шашма дуа да шашма. Мы уже или ну işte mayamалынс или пенсимасынс. Кустадар пенсима фасаунс науда. Ну фалафилдер малгафаканс шажарундей ма алкандер на венс маюшил кам клеш фахаса камса маю. Ша кышта карома ша забах кушанс. Модинжин навайы. Hermana jogam فتساقدن آسف كوس فتساقونا أما hermana ديم بولتن كنايش كمان جogam عمل يتاندر خبر رسوي ود يننيش زينات فسودو كوزان جنوي هذا ما قانو تنجم ويا سجيدر وماما يوكز سمي شاخر كناي نو آسكز آجر دك ما شاخر كوتون مايل آفتا بير راس خوت na وديش فلا يدوا ارتاجة كي آخر قامة كناي وول بيرخ صادر قامة دقيق صا خارس كنش بس ما قش كدقيق صا خارس كنش امچس на шкота хамет самает на подготовку кыз да قامة дقيق зимер басавай ма я аттестации сдач قامشكنا мен штеет Харинагдер дацышты, мен ветеринарный лечение дерканзышты, автитер уйфашты. Ама уже конт кызыр бакына емчесма. Ахур кузны қам алсамыдыр арықша. Ама мауд ахым фарштама миш. Мана хер вацыгам ему күннеш ражы узана куйта сагайдар тынгы хошышты уакушты мидык. Манарда бума куджахту на телевизор макачтану. Мама хадак фейтон фарон дорыттын. Мана кинолог такам кушын сусы бінаты. Мазуди бира алы хужын куйта сагайдар ма. Шармагун дайс ниш бінат такам вайынсуи масам каштан. Мазы иш мана... Хорсана бақуды көттен фалама магашка в чарката сахонынсына. Штырахам куйта. МВД питомник. Удонан овчарка да дар хорсаунс, лабрадор да дар хорш. Куйта ватсаганму. Мама малинуата дар. Ну, алахажон, удонан фала ер шын тынгжану, мама, ну, лабрадор-то, қама самай школа мы басова кыз кама задержание шкана, адай мага задержание. Лабрадор уже на куше задержание. Лабрадор у именно ахам кыз қалзак жарда у вейтахая МЧС равжарста самай именно МЧС. Ты же магдar куджагон ватсаганма гацал мана сагидер ташка камай факоту на ахам куйтата андарбанатыштына кудбан буршту нафтамы. Удон штей мам магашка тахкадар тахтар канцна. Мана умса куйте иште ол дайсей. Ну уил нау тахка хаждар кана. Ума тахтар качарахса не саврдар куттаджи. Кама тах нефала, кама качество, самый результат поискового, кама тахт макана никам. Шармагун дай мене жагам наркотик да яндыр, иште хабартыдар тахды шарынс. Удыр ахур канысна, самый хирмен авто. Унта кама ва холеричный тип кыз. Фертай ума херф. Именно наркотиктан. Фала ердершин баив той шает, ма раждеркат царапат кама кама шарта наркотикта ерта кама шпада. Daumagаш Артур, манарда бон автосыр там жах гадаму мав жаржарда инна кузан. Daumagаш куз адай маджи хоржим бара. Во, да. Удон, ну, иронал на жон кд жахом фала телепатический ахаркана, уэна адай мага.
Kad je žardeje v žari fale ja хожаин не влише. Вот тарай бажон за ниш. Мамагашка ю кыз модерный в жар-жарда. На адей магма. Адей магма. Кашка каны именно я шармахжай. Кашка каны адей мага жарда сахаму. Ау маям барына. Савр адей магуи. Фалер мана кузы кой кукана муттава цыганыма ю кузандар в жар-жарданый. Ишахам куйтадар. Ну, фала удон بايف تو يبونو قبلايا يم زبخك أرخشاي دشردايم كدتاي رشوداي ود يبونو ويدراخم كزي شرش زنيش فلا بيرجن زينتا تشيفيتا أخم كيتا شيبتا فلدر يردبون كجاختو نافتمايو عادي ما قلدر يبونو بابارا يخي وي نو تجمعتيل كوتوي صارت ميدا قويت خيش ويا كزافهم. أما يرمنا بيرا كويتا كوي كنم نرتكا ود شفلدر آدم كنت كان سراب بارنس شكويتو نصف قونس ويفتزغن ما عادي ماج أخوش يدر كود أما فتزغن يخي أخوش درنو عادي ما قد هفتي الرواي ما كوز من قتصلينا جك أبلاي راب بارتم مقام صفوا وسكوز هاي فتزغ ما إنترنت بخاطر كافيتونيو فيديو رمق مزافته ودي سوغسون خطولغا تشيوي سوغسون ماشيني راب برشتوي قتصلك أبلاي مودول ناقود كوتاي فشتما ماشيني تسوجا فنداغل إلا خمادا من تاتجغيش كوديش غنا قامدنا خمجردا كودا سمي من قتصل قبلاي بافخراي مشن سجخون وي اخمادا مشته ما ادي ماك فتساجدر سمي كزيا خيسن خزار مرايشا وي قام بيرا قد كنا ومما اخصا يرتنك جن جامانو ادمن زولندر نوي اخصا ما يو بيرتا افتا ما كويتا بالخن فلا كوزل افتيت خريناغل نا فلا ما прививка такая ма клещей обработка глистетой обработка алерте майдер клещей алым майдер кама жемаджидерей кама обрабатывать канай можно гарту рабоном кирбастоит хай антустинут такую зиму бужник